Ул тегене ҡыҫҡа киҫкәндәр. Минекенме? Эйе, бына минеке лә шулай. Короче, дуҫтар, представляете ме, роддомда минең кендегемде дөрөҫ киҫмәгәндәр. Глубокий тишек эшләгәндәр минең кендектә. Прикиньте. Улай булырға тейеш түгел. Улай булырға тейеш түгел ти әсәй әйтә. Вот һин уларҙы беләм. И теперь у меня тәрән кендек из-за этого. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, был минең эсем. Ул ныҡ ҙур. Ул Ул ныҡ ҙур. Кендекте кешегә күрһәтергә ярамай ти. Ошо что ли? Эйе, вообще кендекте ярамай кешегә. Нимәштә? Ярамай и все. Бына Представляете, оказывается, кендекте кешегә күрһәтергә ярамай. күрһәтмәгәндә инде. Представляете ме? Беренсегә ишетәм. Ә купальник кейеп йөрөгәндә нисек беҙ күрәләр кеше кендегеңде. Бер һөлөк асты әсәйҙең. Бына ҡарағыҙ. Һөлөктәрҙе мыжғышып йөрөйҙәр. Ҡарағыҙ, вообще капец ҡурҡыныстар ҙа. Әсәй, ана бер һөлөк опять ҡасты иҙәнгә төштө. Ҡастымы ни? Иҙәнгә төштө бер һөлөк. Вот шустрыйлар ана шулай. Ана күрәгеҙ, ана опять сығып китеп бара шымрак. Короче, дуҫтар, бына күптәр һоранылар бит. А, вот төштө, ҡара әле. Короче, дуҫтар, күптәр һоранылар бит инде, һөлөк ҡуйҙырырға ҡурҡынысмы, ауыртамы, юҡмы тип. Башта тешләгәндә генә әҙ генә ауырта, как укус комара. Аҙаҡ уже ауыртмай. Эйе, омолаживает, да зрение улучшает. Кстати, дуҫтар, кемдең зрение улучшает? Әсәй кешеләрҙең күҙҙәренә еще ҡуя. И зрение не улучшает. Эсенә ҡуя тип уйлап ҡуймағандар. Күҙҙең эсенә ҡуя тип уйлап ҡуймағыҙ. Күҙҙең Вокруг. вокруг ошолай ҡуя ошолай итеп. Ну, аҙаҡ һеҙ йөрөйһөгөҙ туҡмалған кеше һымаҡ синяктарҙа. Ну, синяктар бөтә где-то бер 3-4 көндән, бит әсәй? Короче, ҡарағыҙ, нисек һөлөктәр ныҡ ҙурайған, дуҫтар, ҡарағыҙ. Насосный станция һымаҡ эшләйҙәр. Я, Хоҙай, вообще капец һимеҙҙәр. Ужас. Вот ҙурайғандар, эйе. Ой, вообще ҡурҡыныс, капец, просто капец ҡурҡыныс. Иң ҙур һөлөк бында ултыра. Ана, Һөлөк мутант. һөлөк мутант. Әсәй! Ана ике һөлөк хәҙер ҡасып китеп баралар, берәү бына хәҙер. Хәҙер генә Уф, аллаҡайым, ҡара. Әллә ҡайҙа ҡасып китеп бара. Бына дуҫтар, минең ҡунаҡтарым маҙ килешеп бында ҡоймаҡлап тороп сәй эсеп ултыралар. Вкусные блинчики мои. Бөгөн ниҙә һуң? Масленица түгелме һуң? Или прошла мы уже масленица? Альберт, масленица. Беҙҙә көндә масленица. Ай, Ай, беҙҙә көндә башҡорт татарҙарҙа көндә масленица. С таким большим чемоданом ты ходишь, Таня, я не поняла. У тебя там только ресница. Для чего такой большой чемодан-то? Блин, не знаю, что ответить. А? Она не знает, что ответить, представляете мы? Не, ну правда, для чего У меня такой? там молоток. Молоток? А молоток для чего? Молоток у нее и баше, представляете мы? Приставать будешь. Топор, да? Еще что там лежит? Шуруповерт. Короче, дуҫтар, беҙ бына килдек үҙебеҙҙең дуҫтарыбыҙға ҡунаҡҡа. Дорогинала. Элек беҙ был поселокта йәшәй торғайныҡ. Әй, кстати, хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм беҙҙең өйҙө. Элек ошо өй беҙҙеке ине. Быны беҙ үҙебеҙ от и до төҙөнөк. И беҙҙең дуҫтарыбыҙ йәшәйҙәр ине беҙҙең ҡаршыла. Бына уларҙың өйҙәре. Улар Дюртюлинскийҙар. Что-то миңә постоянно Дюртюлинскийҙар эләгәләр. Ой. Привет! Привет! Ҡая ҡасып китеп барам? Роберт, мастер на все руки. Был аның мастерская. Бына ҡарағыҙ бындай ҙур. Миңә ошондай подарок 8 мартҡа, Роберт. Ярар эшләрмен. Миңә, значит, бәләкәй генә тәгәрмәс эшләп бирҙе. Ана бындай ҙур тәгәрмәстәр кешеләргә эшләй. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай тәгәрмәстәр эшләй. Һин был тәгәрмәстәрҙе күпмегә һатаң? Былар 2200. Представляете ме? Бына дуҫтар, ошондай мощный, матур тәгәрмәстәр 2200-гә һата. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, Роберт Розаға 8 мартҡа бындай бүләк эшләп ҡуйған. Был нимәкәй, на кур, избушка на курьих ножках һымаҡ. Вообще прикольненький подарок, эй, молодецһың да инде, уңғанһың да инде. Эй. Шунан һуң еще дуҫтар, Роберт эшләй, ни, һандыҡтар. Ну, пока бөгөн юҡ. Әй, еще бына ҡарағыҙ, ошондай скамейкалар эшләй. Алла бирһә, беҙҙең терраса булһа, беҙ Роберттан ошондай скамейка хотим заказать. Вообще прикольненький скамейка. А бындай скамейкаларҙы күпмегә һатаң? Хәҙер кеше һорай башлай бит инде. 4000. 4000-гә һатаң инде. Ошай, ни, красить итәңме или не красить, не крашеный? Ҡыш кына не крашу, һыуыҡта бит красить итмәй. Хәҙер бит Икея юҡҡа сыҡты. Нет Икея, есть идея. Ишеттегеҙме? Нет Икея, есть идея у Роберта. Роберттың Мастерҙың өйөндә ни тәгәрмәсе уже тора, күрәһегеҙме, дуҫтар? Кибә тора. Әй, кибеп, киптерергә ҡуйған тәгәрмәсен. Бына ҡарағыҙ. А был нимә эшләп былай һуң? А, ты затянул. Ҡарағыҙ, дуҫтар, шулай итеп затягивать иткән дә Клейгә киптерергә ябыштырған. ҡуйған. Клейға ябыштырған. Сәләм, Роза. Шо һеҙ быймала йөрөйһөгөҙ, инәм баштары. Мин защелнаяҡ. Былар быймала. Әбей, с праздником наступающим тебя. Менә сиңәргә. Ана меня быйма тоже алып килделәр. Тоже кейеп алайым әле. О, вообще етешкен, әй. С 8 мартом тебя. Носки и духи. Самый кәрәкле әйберҙәр ҡатын кешегә. Короче, дуҫтар, бында Роберт әҙерләгән тауыҡ. Бына ҡарағыҙ әле. Өс көн әҙерләдем мин моны. Өс көн. Өс көн буйына тауыҡ әҙерләгән. Елпәштергән дә тауыҡты бахырҙы. Сусҡадан ҙурыраҡ был. Ҡарағыҙ, бындай матур ғына, румяный ғына тауыҡ. Роберт Бу төшөн төшөрмә. Короче, дуҫтар, бына Роберттарҙың кухняларынан бар выход на террасу. Алла бирһә, беҙ ҙә бына шулай эшләргә хотим. Хәҙер күрһәтәм һеҙгә аларҙың террасаларын. Ошолай сығабыҙ. Ишек бында, дуҫтар. Бына ҡарағыҙ, ошондай прикольненький ғына терраса. Вообще красота. Бында бына Роберт үҙенең скамейкалар эшләп ҡуйған. Круглый өҫтәлде тоже Роберт үҙе эшләгән. Бына ошондай еще тигән өйҙәр Роберт эшләй. Был нимә әле? Креслолар. И, кстати, дуҫтар, бына ошо светильниктарҙы тоже Роберт эшләгән үҙе, прикиньте. Короче, беҙ ҙә ошондай терраса эшләргә уйлайбыҙ, Алла бирһә. Ну, ул даже прикольный ишектәр на американский манер эшләп ҡуйған. Представляете ме? Во. Һөйләгән бит инде теге ваҡыт тауыҡтың күттәрен, оказывается, кешеләр ашай икән. Ну, теге куриные жопки. Яраталар. Оказывается, беҙҙең Роберт та ярата икән куриные попки. Үлеп ярата. Бер ваҡытны. Хәҙер беҙ Таиландта. Кис кенә нидән экскурсиядан йөрөп ҡайттыҡ та, ниләрнең семьяның ашасы килә башлады. Малайның Сибәр апаның минем. Сибәр апа бына. Сибәр. Киттем, киттем йүгереп кенә рынокка. Өс төрлө шашлык алдым. Берсе сом, берсен әйттеләр, куриный диделәр, өченчесен сарык ите. Боларны алдым тиз генә, өйгә йүгереп кайттым. Хәзер якты күренә башлады бит инде. Менә дигән палочкалар алар. И Тыкканнар бер сомын тыкканнар берсенә. Алар бер өчен алган идем. И куриныйны бер икене алдым. Карый башласам, менә андый куриный попкадан эшләгәннәр. Тыкканнар күп итеп, тезелеп торалар матур итеп. Бөтенесе дә бер якка караган аның. Менә бу точкалар бер якка карап торалар, матур итеп эшләгәннәр, ужас. Беҙ бында Роза менән решили прогуляться по дороге. Беҙ, может быть, хәҙер Роза менән заглянем ҡунаҡҡа береһенә. Светтәр янһа. Evet. Әйе. Только үҙебеҙ белмәйбеҙ әле, пока китеп барабыҙ. Кемгә барырға белмәйбеҙ әле. Беҙ наугад идем. Evet. Да. У кого будет свет, тому и зайдем. Короче, беҙ бында күреп ҡалдыҡ свет. Бына ошо өйҙә и инергә булдыҡ. Только шунда бында никаких следов, Роза. Тут, походу, дела, никто не ходил. Ҡапҡа зато шар асыҡ. Ҡапҡалар асып ҡуйғандар ҙа. Ҡунаҡтар ҡәҙерле инегеҙ тип яҙып ҡуйғандар. Привет! Мама дома! Короче, Миләүшәнең иҫе киткән. Чё, гостей не ждали? Здравствуйте, с праздником. Где снимать обувь? Здесь? Ну, не снимай туда. Где снимать обувь? Там. А, там? Ох. Не ждали гостей? Миләүшәләргә килеп индек. Ҡарағыҙ, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Хәлдәрегеҙ нисек? Ә, ниңә? Етеп, байрам менән һеҙҙе. Ох, мына ҡарағыҙ Миләүшәләрҙең өйҙәре. Вообще матур. А бында кухня и Данильчик. Привет, Данил. Здравствуйте. Здравствуйте. О, весь уютно. Вообще өйҙәре аларҙың ныҡ матур, но полностью һеҙгә төшөрөп күрһәтмәйем. Короче, дуҫтар, беҙ бына бында Миләүшәлә ҡарайбыҙ Миләүшәнең старый фотографияларын. Хәҙер ҡарағыҙ, Миләүшә бында вообще супер красотка булған. Ностальгируем бында. И ҡартайғанбыҙ икән тип ҡайғырып, сәй эсеп ултырабыҙ, дуҫтар. Ҡарағыҙ, Миләүшә бындай өҫтәл әҙерләгән. Короче, бешергән сосиска в тесте. Шунан һуң бешергән өспосмаҡ. Шундай бай өҫтәл накрывать иткән 8 мартҡа. И даже мне подарила эшләпә. Килә яуа, килә яуа, Эйәләшкән бер болот. Осар ҡанатларым булһа, тормаҫ инем бер минут. Ты вообще катушка? Тип бара, блин. Вообще мухлевать итә, блин. Не знаю слов.